Makkeda Pangulutta Malik, "Magi tosi pale musimata makkita lo kanang?" Makkeda, "Ko makkita lo kanang, millau doang lao ri Puang Allah Ta'ala, tennapodo matu iyaro catatang-catatang amalakku ri esso ri munri napatarimangengnga Puang Allah Ta'ala nasibawai lima ataukku naseng. Makkita lo di kiri ka, saya berdoa kepada Allah, mudah-mudahan ketika Allah menyerahkan catatan kebajikanku, amal kebajikanku, saya tidak menerima dengan tangan kiri." Ya, jadi itu kisah, ya, oleh sebahagian ulama disebutkan bahwa ada saja orang memang itu selalu menjadikan kuburan itu sebagai nasihat, sebagai tempat untuk mendapatkan inspirasi yang bisa meluluhkan hati. Ya, Pak, kusimatakkuki kota e lokka, koki di hotel e monro ai. Yallupai lino tu, yallupai akhirat. Tapi kau sesekali lokkaki koro, tadabbur alam ceritana. Nah, pasti biasa talingaki makkeda engka to diasa. Ko mateki, makkuani. Makana pappangaja, Bapak Ibu sekalian. Itulah sebabnya kata ulama kita juga, kenapa Nabi Isa alaihi salatu wassalam itu ketika dunia ini nanti menjelang hancur, ipanoi pemeng ri Puang Allah Ta'ala ri lalenna lebo'na lino. Dia akan diturunkan oleh Allah kembali ke dunia ini. Kata ulama kita, apalagi hikmahnya sehingga Nabi Isa itu dikembalikan ke dunia. Magina akko monro ku bani ro monro jana palisui. Makkeda panritata, ipalisu ku di lino iye, nasaba iyaro naseng Puang Allah Ta'ala de nalorongngi mate Nabi Isa akkoro mai, nayakia ilorongngi mate ku di assalenna. Allah menginginkan Nabi Isa itu mati di bumi ini karena manusia memang diciptakan dari tanah. Pangulutta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi iya purae ripatulu ri lebo'na linoe untuk nesseri sininna alangnge. Sidang jamaah takziah yang dirahmati Allah, pada malam ini adalah malam acara takziah pada malam ketiga. Lelena ri pammasena alena tomatoatta. Adapun yang akan memberikan ceramah pada malam ini, ceramah takziah kita alena tomalebbitta, Anre Gurutta Kiai Haji Lukman Araka, MA. Beliau adalah dosen IAIN Bone sekaligus pimpinan pesantren Al-Ikhlas Ujung. Selanjutnya, sebelum kita mulai acara ini, pada wellai ati mapaccitta lao ri pada idi maneng tomatoakku tobelebbiku engkae hadere, palettukengngi baca Fatihata lao ri alena tomalebbitta Bapak Manggila bin Beddu, sarekkuammengngi engka matu nalolong appalanna baca Fatihah, narilapangkan kuburnya dan diberikan cahaya kehidupan di alam barzakh. Ila hadratin niyati khususan Manggila bin Beddu, lahul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka. Ihdinas siratal. Terima kasih memuarai iyaro appalanna baca Fatihah, engkai tetteppa ri alena tomatoatta, engka toi appalanna tetteppa lao ri idi, insyaallah menjadi pahala yang dicatat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk lebih mempersingkat waktu, kita saya persilahkan alena tomalebbitta untuk memulai ceramah takziah pada malam. Al-an, falyatafaddal masykur. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qaili fi muhkami tanzilih. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. والصلاة والسلام على نبيه الكريم محمد القائل: الموت باب وكل الناس داخل فيه. وبعد. Bapak Ibu, para jamaah takziah yang insya Allah pertama kita mohonkan kepada Allah, mudah-mudahan semua yang hadir dipanjangkan umurnya oleh Allah. Amin. Kita juga mohonkan kepada Allah, mudah-mudahan semua yang hadir disehatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Kita juga mohonkan kepada Allah, mudah-mudahan semua yang hadir dimudahkan urusan-urusannya oleh Allah. Amin. Tidak hanya urusan dunianya, tetapi juga urusan ukhrawinya, insya Allah. Bapak Ibu sekalian, pada engkaki maddeppu-deppungeng ri lalenna iyehe onroangnge, na degaga akkattata sangadinna kita ingin secara bersama-sama mendoakan alena tomatoatta almarhum Bapak Manggila bin Beddu yang telah meninggalkan kita untuk selamanya. Oleh karena itu, sebelum kami melanjutkan acara Al-Azha ini, sekali lagi mari kita bersama-sama mengikhlaskan bacaan Ummul Kitab. Kita peruntukkan barakahnya, pahalanya kepada almarhum. Mudah-mudahan dengan barakah-barakah Al-Fatihah ini, kepergian almarhum insya Allah senantiasa mendapatkan rahmat di sisinya. على هذه النية وإلى روح الفقيد السيد Manggila bin Beddu. الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين. Bapak Ibu sekalian, tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Semua yang duduk di tempat ini, ada satu hal yang pasti akan dirasakan. Apa itu? Kematian. Manessa manenni idi engkae tudang ri lalenna iye onroangnge calon-calon mati, dan itu pasti. Tidak butuh apapun. Makkeda butuh persetujuan, butuh penolakan, butuh apa. Narapi wettunna pasti mateki. Mungkin ada di antara kita yang pernah jadi calon apa, tapi tidak jadi-jadi. Tapi kita ini semua adalah calon mati, dan itu pasti jadi. De yulle lesseri ya. Anu mannessa. Puranoki Puang Allah Ta'ala. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Tungke-tungke anu mannyawa pasti mati. Jadi semua kita yang ada di sini adalah calon-calon mati. Reda kita, tomatoa malebbiki, de tu reda, ko narapi wettunna pasti mateki. Maloloki, macuaki, malessiki, madodongngi, narapi wettunna pasti mateki. Itu yang harus menjadi catatan bahwa kita ini sesungguhnya adalah calon-calon mati. Yang membedakan kita dengan orang tua kita almarhum hanya persoalan waktu saja. Kebetulan ko bicara ogena magatti menre undianna. Makana alena lokka. Magatti menre nomorona, magana lena loka. Naiya tona yasengnge mate, deno diwakkeleki. Makkeda kebetulan ka caraku matu, magi ku idina dolo pale loka tawakkeleki na. Dena pada ko urusan-urusan lain. Berhalangan ni, ya terserah mana yang kita mau percayai. Kita mau tunjuk untuk mewakili kita, boleh, ndak apa-apa. Nanti kita minta maaf, ya, kebetulan alena beliau berhalangan hadir bersama dengan kita. Kan sering kita dengar itu. Ya, melo ladde engka tuda-tuda sibawa manengi di, tapi karena sesuatu dan lain hal. Ya. Tapi yasengnge mate, ya, nakko idi narapi wettunna idi menre nomorota. Ya, mesti idi mola iyaro, kita yang harus pergi, Bapak Ibu sekalian. Dari sinilah kemudian memang terkadang ketika terjadi kematian itu ada di antara kita yang tidak percaya. De itanna naseng mate. Kada manengka, kena silaloku sisa siruntu. Saya baru ketemu. Baru tadi pagi saya ketemu. Kuat, bercanda. De sedding namattama akkalekku ku tappa mate. Iyanaro denre. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Narapi wettunna degaga yaseng. Dena makkeda tajangi dolo, Pak, silalota pole anu. Tajangi dolo karena kita ini masih dalam keadaan ini. Tidak bisa, Bapak Ibu sekalian. Pokoknya mati itu tepat waktu. Iya. Mati tepat waktu. Tidak kurang, tidak lebih. Itulah kematian, tomatoa malebbi, saudara-saudara. Mengenai masalah keyakinan ketika ada orang kita cintai itu meninggal, itu adalah perasaan kita sebagai manusia. Iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam, wettunna mate, ada sebahagian sahabat itu yang tidak percaya kalau Nabi itu mati. Bahkan ko engka sahabat laingnge makkeda mate Nabitta, mecci. Malah makkeda, nakko engka makkeda mate Nabitta, wesu itu. Itulah pangulutta Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Jadi wettunna mate Nabitta, macai pangulutta Umar, ko engka matti makkeda mate Nabitta Muhammad. Marah dia. Malah dia mengancam, siapa yang mengatakan Nabi Muhammad mati, pokoknya pada cengis tang. Dia nada-nada mengancam. Dia marah. Akhirnya tettongi pangulutta Abu Bakar radhiyallahu anhu. Aga naseng pangulutta Abu Bakar radhiyallahu anhu? Makkeda pangulutta Abu Bakar, "Man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Wa man kana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut." Niga-niga sompai Muhammad, pada isseng manengngi majeppui Nabitta Muhammad mati. Naekiya niga-niga to sompai Puang Allah Ta'ala, pada isseng manengngi makkedaro Puang Allah Ta'ala tuwoi mannennungeng na de nengka namate. Iyaro napuada pangulutta Abu Bakar wettunna macai pangulutta Umar bin Khattab. Na iyaro pangulutta Umar bin Khattab, wettunna nengkalinga iyaro adanna pangulutta Abu Bakar, langsung luluh hatinya. Tappa paja macai. Dia langsung meneteskan air mata. Dengan begitu dia sadar bahwa betul Nabi pun juga mati dan telah meninggalkan kita semua. Iyana hina pannassangengngi Puang Allah Ta'ala sitongeng-tongenna ri lalenna Akorangnge. Makkeda Puang Allah Ta'ala napodangngi Nabitta, "Innaka mayyitun," majeppu iko Muhammad mateko. "Wa innahum mayyitun," majeppu toi naseng iyaro laingnge mate manetto. Jadi iyaro aturanna, iyaro rumusna, Nabitta lagi mate, apalagi di bangsata. Kita semua akan mati, Bapak Ibu sekalian. Nah, itu nako ye amatengi pikir-pikiriki, wah. Tappa maloyo mani seddi pappineddingi. Iyaro kabbuttu liwe teddena tappa mapica maneng seddi. Ko amatengi rampe. Iya. Makana tu itu amatengi mancaji nasihat. Kafa bil mauti wa'iza, nasa Nabitta, sukku iyaro amatengi mancaji pappangaja. Ko engka tau istilahna matojo-tojo atinna, dena melo mangkalinga nasihat, dena melo mangkalinga pappangaja, dena melo, pokoknya tidak ada yang dipedulikan. Barangkali bisa diterapi dengan sering-sering mengajak dia untuk melayang, melihat orang mati, melihat orang dikuburkan. Iya. Iya miko de mopa. Oh, berarti matojo memang itu. Iya, matojo memang. Iya. Pak, iyaro sahabat, banyak sahabat itu begitu keras sekali, tapi ko maccarita masalah mate, madodo mana pappineddinna. Pangulutta Umar, iyaro denre. Namacai tappa melo pa mangaru. Tapi ketika kita bicara tentang kematian, ya, langsung tappa maloyo pappineddinna. Ya, makanya tu Pangulutta Umar, dia sering berdoa kepada Allah. Allahumma inni ghalizul qalbi falayyini. Eh Puang, iya matojo ladde atikku, tawarengnga kasi supaya malemma-lemma i cedde. Itulah Umar bin Khattab. Jadi ketika kisahnya Nabi itu meninggal, dia marah. Macaina ko makkedaki mate Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ini yang pertama, tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki. Yang kedua, Nabi itu meninggal, keluarganya pun juga meninggal. Dan sama dengan kita sebenarnya. Degaga bedata siba Nabitta, makkeda mate to ripojinna, terri mato. Ya, Nabitta terri wettunna mate wija-wijanna. Idi terri matoki. Ko mate to ripojitta, alhamdulillah, desa na magaga. Jadi itu sitongeng-tongenna agamata, de naciangi terri tauwe narekko engka to ripojitta limbangi ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyamitu naciangi narekko mangua-nguai tauwe. Niyaha namanya. Pa iyatu arae riolo sebelum Nabitta yutus mancaji suro, ko engka tau mate, oh, natetti-tettikeng ulunna. Natetti-tettikeng ulunna, mapeddini atinna, pappeneddinna, natettikeng si ulunna, tambah mapeddi. Iya. Yarega nasope-sope manengngi kantonna wajuna. Iya. Magi nero kantong wajuna le sope. Iya. Makkuaro keadaanna ro Arab jahiliyah riolo ko engka to ripojinna mate. Iya. Yarega nacakar-cakari tappana ko engka mate. Begitulah keadaan orang-orang jahiliyah kalau ada keluarga dekatnya yang meninggal. Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam diutus, napagguruni ero arae, makkeda ko engka to matemu, to ripojimmu mate limbang ri pammasena Puang Allah Ta'ala. De to namagaga aga senna terriko, madunu we matammu, tapi aja mucakar-cakar alemu, pa mupeddiri tu alemu ko makko itu. Yarega matettekeng ulummu, yarega muaga senna musope-sope maneng kantonna bajummu. Iya. Jadi alhamdulillah, de to gaga makkuaro makkukkue. Yang banyak itu ya menangis. Dan alhamdulillah menangisnya itu masih ya dalam batas yang sangat wajar. Ya, koconi terri biasa kena merenna aga. Ya, kali gokeng. Karena Nabi itu, Bapak Ibu sekalian, iya. Wettunna mate anakna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ritellai Ibrahim, sekitar umur 2 tahun itu anaknya Nabi itu meninggal. Wah, de nulle perengi kesedihanna Nabitta, madunu matanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Nabi itu mengatakan, "Inna firaqaka ya Ibrahim la mahzun." Sesungguhnya kepergianmu, wahai Ibrahim, perpisahanmu dengan aku, wahai Ibrahim, kata Nabi, itu meninggalkan kesedihan yang begitu dalam. Jadi Nabi sebagai manusia biasa, dia terima to. Jadi magaga di umma'na ko engka toripojitta terriki, de' namaga. Pak Nabitta terima to. Sallallahu alaihi wasallam. Makkeda Pangulutta Anas bin Malik, saya sering mendampingi Nabi, termasuk pernah suatu ketika, yaitu Nabitta lokkai naseng nasiaraiwi kuburu'na ana'na, na makkunrainna. Tudani koro di olona kuburu'na, muperhatikangngi naseng Pangulutta Anas bin Malik, tudang ero Nabitta cannunnu, mitti we matanna ko di olona kuburu'na ana'na. Jadi ndak apa-apa, Bapak Ibu sekalian. Baja sangadi lokkaki massiara kuburu. Ya, memang gaga tudangi koro. Pa itu Nabitta sallallahu alaihi wasallam memang pura naccea tu massiara kuburu, nasaba lain-lain matu napigau. Tapi makkeda Nabitta, "Al-ana fazuruha fa innaha tudzakkirukumul mauta." De' magaga naseng makkukkue, ko meloko lokka siarai kuburu'na toripojimmu, keluargamu, lokkano, fa innaha tudzakkirukumul mauta, nasaba ko lokkako siarai, naparingerrangi toko ri tujunna yasengnge mate. Jadi, orang yang ziarah kubur itu mengingatkan juga baginya akan adanya kematian. Makkeda iyaro de, ko mate tauwe. Ternyata seperti inilah, ya, tinggal seorang diri di dalam situ. Untung-untung kalau kuburnya mapaccing koro, tapi ko mega serri'na koro, mega agana de' nengka dibersih-bersihkan, wai mega. Bisa dibayangkan, ya, bettuanna tidak ada yang rawat. Padahal tau maneng lise'na koro diawara. Ya, jadi kehidupan alam kubur itu, kata ulama, itu juga sudah menjadi siksaan bagi manusia itu ketika dia mati. Ya, siksaan alam kubur itu belum siksaan akhirat. Ketika orang sudah mati itu sudah siksa. Bisa dibayangkan, tomatoa malebbiki ko to mate. Wettutta kapang tu di lino, ya, selalu bersama dengan anak-anakta, keluargata, orang yang kita cintai, sahabat kita. Tapi ko to mate, calaleta tongeng meni makkuru di laleng, de'ga duangngi mewaki maccerita. Itu siksaan. Wettutta tu ri lino macakka, mega lampu, ya kan? Terang benderang, siang malam tidak ada bedanya. Tapi ko to mate, lewe' pettanna kuru di laleng. Iya. Bisa dibayangkan. Jadi makkeda panrita, mati itu sendiri sebenarnya itu sudah siksaan berat. Makanya ro Pangulutta Utsman bin Affan, jarang terri Pangulutta Utsman bin Affan, sahabatna Nabitta. Tapi setiap dia melihat kuburan, pasti dia menangis. Beda idi makkukkue, ko mitaki kuburu lariki. De' tosi to terri, lariki. Apalagi nakkoni Jumai, addeppe kuburu, jaga mateppeng kemmesoko. Nah, itu kita begitu. Dan itu memang terbawa-bawa, nasaba biccu mopi idi dipabbittau memang toni ko di neneta tomatoatta, lokkako, japako. Jadi, sampai kita tua begini, selalu itu yang diingat. Salah didi kapang tomatoa riolo ko makkue, pa napabbittauki jadi. Sehingga kita itu tumbuh berkembang dalam ketakutan. Iya. Di Arab itu, Bapak Ibu sekalian, banyak orang itu mendirikan rumah di tengah kuburan. Pedi kuburu e monro, de' miriki nako makkeda engka kuburu, koro diasena kuburu e mabbola di tengah bolana kuburu meseng. Itu orang Arab gitu. De' na urus. Ko idi ko di kampotta, de' memang na gaga pagi. Lebih baik ko engka tana kosong ko di seddena kuburu e, tanami saja jagung. Selesai. Jangan mau kau pergi di situ, bangun rumah. Di Arab itu biasa. Iya. Salah, sisala doktrin ini memang Pak Jiri begitu. Iya. Nah, jadi, apa, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu, ya, sering juga menziarahi keluarga-keluarganya. Apa itu Nabitta tu, pitu anakna. Iyaro ennengnge mate mariolo manengngi, ceddi bawang mate ri boko'na Nabitta, pangulutta Ba Fatimah Zahra. Tellu anakna burane, eppa makkunrai. Iyaro buranewe tellu mate malolo maneng. Ya, pangulutta Abdullah, pangulutta Qasim, pangulutta Ibrahim, pangulutta Ruqayyah, pangulutta Zainab, dan Ummi Kalsum. Yang terakhir itu Fatimah, itu yang meninggal setelah Nabi meninggal. Mate mariolo maneng. Bisa dibayangkan, seorang orang tua yang anaknya sampai tujuh, semuanya meninggal dalam keadaan masih sangat kecil, muda. Maperreppa tauwe kapang memang kumakku. Nah, itulah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini yang kedua, tomatoa malebbiki. Yang ketiga, Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah. Orang-orang dahulu itu, engka ceddi tau ritella Bahlul. Ya, aseng tau riasengnge Bahlul. Ya, itu diceritakan, itu Bahlul sesama dengan seorang ulama, semasa dengan seorang ulama bernama Malik bin Dinar. Ya. Iyaro pangulutta Malik bin Dinar naperhatikan riasengnge Bahlul. Iyaro Bahlul tidak pernah dalam sehari itu tidak pergi ke kuburan. Makalelle to iyaro. Esso-esso simatelluka di kuburu. Iyaro yasengnge Bahlul. Nah, iperhatikan iko di gurutta Malik bin Dinar. Magi tau iya esso-esso simatelluka di kuburu, aga napigau goro? Ya. Bara lokke kapang bersemedi atau pekkugi, aga nasappa goro? Itanaini ko ri pangulutta Malik bin Dinar. Idi naseng Bahlul. Hampir witaki esso-esso simatekkaki ko he di kuburue. Na iyaro ko engkaki ko di kuburue, kada congaki ciceng, cukuki ciceng, makkitalo kanang, makkitalo kiriki. Aga maneng bettuanna naseng iyaro? Makkedani pangulutta Bahlul, iyaro naseng iya usimatellokka ko di kuburue. Pa iyanaro naseng pappangajakku. Iye. Iyanaro mattungke pappangaja tongeng naseng. Iye. Iyaro naseng ko congaka makkita lokka diase ko di langi, millau doangnga. Makkedae kasi Puang, narekko iyaro pappedalle linoku engka ko di langi e tapaturungengnga. Iyaro naseng ko makkita lo yawa tosika, kada madunu we matakku. Makkeda magai, makkeda iyaro narekko makkitaka lokka diyawa, witai assalekku naseng. Saya melihat itu tanah itu sebagai asal muasal saya sebagai manusia yang diciptakan dari tanah, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akkonaro naseng monro cannunnu ro ko witani ro tanae, beh, mangatta lisu tongengngi matu ko di tanae. Nah, iyanaro naseng ko congaka lokka diase, magello pappeneddikku, tapi nakko cukuka makkita lo diawaka, ai, dena gaga. Tappa manu sedding nyawaku nasaba wita assalekku. Makkeda pangulutta Malik, maga tosi pale musimata makkita lo kanang? Makkeda ko makkita lo kanang, millau doangnga lao ri Puang Allah Ta'ala, tennapodo matu iyaro catatan-catatan amalakku ri esso ri munri, napatarimangengnga Puang Allah Ta'ala nasibawai lima ataukku naseng. Makkita lo di kirika, saya berdoa kepada Allah, mudah-mudahan ketika Allah menyerahkan catatan kebajikanku, amal kebajikanku, saya tidak menerima dengan tangan kiri. Ya, jadi itu kisah Ya, oleh sebahagian ulama disebutkan bahwa ada saja orang memang itu selalu menjadikan kuburan itu sebagai nasihat, sebagai tempat untuk mendapatkan inspirasi yang bisa meluluhkan hati. Ya, Pak, pasimatakkuki kota elokka, koki di hotel e monroi, yallupai lino tu, yallupai akhirat. Tapi kau sesekali lokkaki koro, tadabbur alam ceritana. Nah, pasti biasa talingaki makkeda engka to biasa ko mateki makkuada. Makana pappangaja, Bapak Ibu sekalian. Itulah sebabnya kata ulama kita juga, kenapa Nabi Isa alaihi salatu wassalam itu ketika dunia ini nanti menjelang hancur, ipanoi pemeng ri Puang Allah Ta'ala ri lalenna lebo'na lino. Dia akan diturunkan oleh Allah kembali ke dunia ini. Kata ulama kita, apalagi hikmahnya sehingga Nabi Isa itu dikembalikan ke dunia. Magina akko monro ku bani ro monro jangan palisu. Makkeda panritata, ipalisu ku di lino iyehe, nasaba iyero naseng Puang Allah Ta'ala de nalorongngi mate Nabi Isa akkoromai, nayakia ilorongngi mate ku di assalenna. Allah menginginkan Nabi Isa itu mati di bumi ini karena manusia memang diciptakan dari tanah. Makana ipalisu matu Nabi Isa nasaba ilorengngi lisu ko di assalenna, iyanaritu tanae, "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra," naseng Puang Allah Ta'ala. Idi rupa tauwe pole koki di tana ipancaji, ya, kotoki ro matu dipalesu, kotoki ro matu dibangkitkan kembali. Ya. Itulah tentang kematian, Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah. Intinya, iyaro tomatoatta limbangnge ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Tentu engka mopa narennuang ladde pole ri idi tutuwe mopa, terutama idi wija-wijanna. Ya, makkolinni wae simata irampe. Tapi dena maga karena itu penting. Ya. Orang yang sudah meninggal itu, Bapak Ibu sekalian, masih sangat butuh beberapa hal dari kita yang masih hidup ini. Apa itu? Ya, doa. Parellu doatta idi, terutama di wija-wijanna. Parellu doang. Bagaimana caranya mendoakan orang mati? Ya, kita doakan mudah-mudahan semua amal ibadahnya pertama diterima baik oleh Allah. Kita doakan mudah-mudahan semua amal ibadahnya dilipatgandakan pahalanya oleh Allah. Yang ketiga, kita doakan mudah-mudahan semua kesalahan, kehilafannya juga diampunkan oleh Allah. Iyaro battellu. Engka sesa panrita makkeda, mendoakan orang mati itu jauh lebih mudah daripada mendoakan orang yang masih hidup. Makkeda manengka, kada memang. Pa iyaro naseng ko to mate melo dillo doang, de tu ditanai makkeda aga mapparelluang. Parellu doang aga. Tapi ko to tuo melo dillo doang, ditanai padolo. Jakama akkuangnge lillauwe na lettoi di parellu doatta. Itu nasituju, de nasikella. Jadi kita mendoakan orang mati itu cukup tiga itu saja. Kita doakan amal ibadahnya diterima baik. Kita doakan amal ibadahnya dilipatgandakan pahalanya. Kita doakan diampunkan dosa-dosa dan kesalahannya oleh Allah. Yang terakhir, tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki. Ya, seperti yang saya sampaikan di awal, hidup ini pasti akan berakhir. Di mana ada hidup, pasti ada mati. Satu paket dia, sipasang dia. Iya. Ketika kita hidup, pasti kita mati. Orang yang berani hidup harus berani mati. Ya, Pak. Dan kematian itu tidak perlu ditakuti. Kenapa? Karena biar kita takut, mati ki juga. Biar tidak takut, mati ki juga. Jadi ajana dipikiriki. Iya, tidak perlu kita pikirkan karena itu sudah manessa dia. Tapi apa yang perlu kita lakukan? Tentu saja narekko icarinnaiwi aleta dalam bahasa kita orang Bugis. Ya, tania bawang makkeda carinnai alewe, pake iyaro pake-pakewe ye dipujie, melliki waju iyaro dipujie, anre iyaro anre-anre kanre dipujie, tania iyaro bawang. Apa iyaro gunana ku baddi lino. Tapi ko icarinnai tongengngi alewe, isayangi watakkaleta, ya, mesti engka to dipigau supaya iyaro persiapan boko tammawari. Karena kita ini akan melakukan perjalanan, setelah di sini kita akan melanjutkan perjalanan. Dunia ini adalah destinasi tapi bukan terakhir. Ya, ibaratnya kita ini bepergian, kita tinggal berhenti sementara untuk istirahat di dunia ini. Paja matu tekko, joppa siki. Tapi ko joppa ki matu tanana lino tu, kuburu, kuburu, kuburu akhirat. Itulah sebabnya Nabi mengatakan, kehidupan dunia ini diibaratkan seperti orang yang melakukan perjalanan. Di tengah perjalanan, dia capek, matekkoi pappeneddinna, engka pong aju naita maraja koro, makkeda magello kapang lokkaki sanre-sanre dolo cinampe koro. Mappalempu-lempu lekke, Pak. Matekkoki, lokkani koro, sanre-sanre, mappalempu lekke, magello pappeneddinna. Jalan lagi. Begitulah kata Nabi dunia itu. Jadi, onrong accino-cinongeng, nasa tomatoatta cocok. Nah, iyanaro ipuminasa ko iye lino onrong accino-cinongengnge, tennapodo tetteki maccino-cino toko di akhirat. Pajakama mapaddikessuki ko di akhirat, maccinongi ko di lino. Iyaro ipuminasa, magello accino-cinongengnge ko di akhirat, di lino, makkumatoro accino-cinongenna akhirat. Dan itu Nabi mengatakan begitu. Sab'atun yudhilluhumullahu yauma la dhilla illa dhilluh. Ada tujuh golongan yang mendapatkan naungan di hari kemudian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapakah mereka? Iyanaro denre to nacarinnaiwi alena, nanennengi alena, ya, untuk akhiratna sininna tomatoa malebbi. Yang paling terakhir, ada satu kisah yang kami akan sampaikan. Ini kisah mudah-mudahan bisa menjadi, apa istilahnya itu, nasihat pasif bagi kita. Ya. Makkeda ri gurutta Imam Al-Qurdi, iyaro naseng riolo, engka ceddi kallolo. Jadi ini cerita dalam kitab kita ambil. Ya, bukan cerita Facebook ini. Ya, bukan cerita YouTube. Ya, tapi cerita kitab. Supaya jelas sumbernya. Makkeda ri gurutta Imam Al-Qurdi, iyaro naseng riolo, engka ceddi kallolo. Iyaro wettunna malolo mopa narapi umuru 20 taung, ulawenna kallolo. Bettuanna lewa gellona iyaro tauwe. Mati lulu makko, mati lulu pokona. Tau kaminang magello. Tapi naseng aga ngare kennai, wettunna umuru 21, 22 taung narapi 39. Manengka tappa makalallai iyaro kallolo. Jadi, umur 1 sampai 20 tahun, lewa gellona. 21 sampai 39, tabalei. Iya. Adena metta naseng ero, tamai umur 40 tahun. Engka sewa wettu lisu bolana ero tauwe. Pura cemme-cemme, nappa lokka maccamming-camming. Camming-camming biasa tu ku pura cemme ka maccammingi. Iya, padahal iyaro tappa iya mato denre ku di WC mato ku dicamming, dena kena berubah kan? Ya, ya kada pusing to cedde-cedde maccamming. Aganna simata dicammingi na makkututu tu tappata tu. Dena makorta sediro. Tuh. Iya. Iya, dena kena berubah tappa, kasi mata dicamming. Ya, itulah manusia. Dan itu seni ya, seni hidup. Maccamming ni. Kebetulan iyaro tauwe majjanggo'i. Magi wettunna maccamme majjanggo, de na sengaja tappa natuju naita janggona engka mapute silampa koro janggona. Wah, tappa mette di laleng atinna makkeda, "Wah, ternyata iya pa e macoana iya, pa mapute ni janggoku e." Waseng mopi rumbe naseng malolo, kake ko malolo teka depa ka mapute. Mappamulani silampa dua lampa mapute. Ah, berarti macoana iya. Alena matoro makkeda macoana iya. Dega pengajari. Akhirnya muncul dalam dirinya itu, dia mengatakan pada dirinya, "Iyana naseng tau makonja ladde tu di lino iyehe, narekko mappammulani tacceddi, taddua, tattellu mapute janggoku, na de mopa utalia." Iyaro. Akhirnya gara-gara janggona naita, dia berubah. Tidak ada yang nasehati. Orang pada heran, "Niga ngare pole Pak Guru iyaro, niga ngare pole pangajari." Padahal janggona miro pangajari, degaga misseng. Makanya ditulis di dalam kitab, karena itu kasuistik yang tidak ada samanya, kira-kira bahasanya, jarang terjadi. Ya, jadi ko makkero ya pada paressa mani janggo. Ya, janggo kebetulan pura ukellu kan. Ya. Masya Allah. Mapute manenni ta. Ya, alhamdulillah. Jadi ero janggo e mega to tu gunana. Ya, paling tidak pada denre caritana. Jadi tana tu janggo makko puraki manre ko degaga tiswa. Ade, ku janggo lagi gitu, de. Janggo engka mato gunana. Paling tidak bisa menjadi nasihat dalam kondisi-kondisi tertentu. Pada denre yero caritana kalloloe narampe anre gurutta Imam Al-Qurtubi. Saya kira inilah tomatoa malebbiki, salassureng malebbiki. Tentu saja alena tomatoakki almarhum Bapak Iya, alena tomatoakki almarhum Bapak Manggila, ya, bin Beddu. Insya Allah semua kita di sini tentu mendoakan dan tentu juga kita semua yakin almarhum, ya, meninggalkan beberapa anak, dan saya kira, masya Allah, ya, anak-anak yang bisa mendoakan orang tuanya. Iyatu idi tomatoae, iyala asukkurukeng narekko tomate nengka mua wija-wijatta mello doangeng. Iya, alhamdulillah. Saya yakin dan percaya Pak Ceri alena Pak, insya Allah selalu mendoakan almarhum. Dan dengan begitu, insya Allah kepergian almarhum insya Allah akan senantiasa mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari kita akhiri acara Al-Azha ini dengan bersama-sama kembali berdoa. Mudah-mudahan sekali lagi kepergian almarhum senantiasa dirahmati oleh Allah. Keluarga yang ditinggalkan diberi kekuatan, diberi kesabaran menerima cobaan, ya, karena memang hidup ada saatnya menyenangkan, ada saatnya harus bersedih. Dan itulah seninya hidup. Kalau senang terus, kita tidak akan pernah tahu bagaimana perasaan orang-orang yang bersedih. Iya. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyil karim Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lahu ya Allah. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu waj'alhu fi darin khairan min darihi. Allahumma wassi' mudkhalah. Allahumma in kana muhsinan fa ahsinhu, wa in kana musi'an fatajawaz anhu. Antal mannanu badi'us samawati wal ardi dzul jalali wal ikram. Akrimhu ya Allah. Akrimhu ya Allah. Akrimhu ya Allah. Wa adkhilhu ya Allah fasiha jannatik. Allahumma arhamhu ya Allah fa innaka bihi rahim. Wa la tu'adzibhu ya Allah fa anta alaihi qadir. Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika nastaghith. Ij'al qabrahu ya Allah rawdatan min riyadil jannah. Wa la taj'al qabrahu ya Allah hufratan min hufarin niran. Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika nastaghith. لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده، واغفر لنا وله بسر أسرار الفاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.